Hai, sakantiko rimchaksoa angni ia gitalgipa video-na, dakeming da·salde uan Empil Malikni gimin anga ia video ra·baenga. Na·songchira mikka jime wama waja comments-o aganatbo, chinga Phulbari side-ode indakpile mikka jime waenga, walo, salo, aro walode indakpile mikka jiman baksanaba lightning ong·enga. Na·simangchira ong·amo ong·ja. Chi banarang, rama jal·angrang indakpile ripengaha. Dakenbana da·alni video-de uan Empil Malikni Facebook page-niko nikenbana na·simang ia bini post aro video, short video donga. An·tangni ganatang sindilko nike gitok rengo ganenbana manderangna kema bi·ata dakeming video taria aro post ka·a. Uarangko social media-o post ka·aniko dakako nikani gimin anga ia video-ko ra·baenga. Ian ong·aha bisongni post-ara chinga sera bera dakgipa video-rangko da·ode tarie tarijawaha ine kema bi·atengamo. Dakenbana iara ong·bebeama, ma tol·e tariama. Uan bisongni video-de komti dakeming ka·dinganisan bisongni video-de ong·a ia. Aroba bisongni video-de basakobade sera bera, basakobade namamo. Dakema bura buria napsanaia. Badiaba video-de nama, badiaba video-de sera beramo. Dakenbana uan bisongni video tarigipa kakket ong·ja, uade tol·e komti dake tariasa. Mitam manderang bebe ra·engakon post ka·anirangko nikenga. Na·simang uan an·tangni, uan Empil Malik an·tangni ganatang sindilko gitok rengo bura burian gana. Dakenbana uade kakket ong·ja, bebe ong·ja, uade bisong tol·e nin ka·dingnasan, video-nasan tariaia. Na·simangba ia video-ko nikenbana saobade ma·sigen aro mitam manderang bebe ra·enga ineming anga ia video-ko tarienga. Iade bebe ong·ja. Bisongni video-de, badiaba video-de sera bera bebe ong·de ong·bebean aro badiaba video-de nama. An·tangni ganatang sindilko gitok rengo gangipara sakgipinni nike dake maiba daka ong·ja. Uade an·tang ganenbana bisong komti dakenbana tariasa. Dakeming da·a bebe ra·a na·simang. Bisongde pangnan dake video tarirongani gimikan ma·sia. Dakeming iasan video-de sakantikon mittela. Bye bye.